chehˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ dawˬ haˉ kuiˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ ha lehˬ kuiˬ hk'aw lo, shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, haˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, yawˇ sheh yuˬ ve, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ ve, yawˇ hk'a suh ngaˬ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ. Jawˇmawˇ laꞈ sheh htaꞈ ngaˬ bvuhꞈ taˍ, ngaˬ maˇ k'awꞈ leh maˇ k'awꞈ hkanˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma suhˍ ve, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, yawˇ sheh yuˬ ve, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ ve, yawˇ hk'a suh ngaˬ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ka te peuˬ htaꞈ nawˬ bon pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a suh ve pa taw, ngaˬ maˇ k'awꞈ yaˇ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, yawˇ sheh yuˬ ve, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ ve, yawˇ hk'a suh ngaˬ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Kaˇlaˇ hpfuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Father's Day hpehꞈ ve, awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ awˬ pa hpehꞈ ve chaw cawˬ leh naˍ, a ciˉ huˉ a nyi sheˍ awˬ pa teˇ hpaˍ. Awˬ pa hpehꞈ k'o a ciˉ huˉ a nyi sheˍ. Teˇ g'aˇ le le huˉ a nyi sheˍ. Awˬ pa hpehꞈ ve le. Nawˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui lehˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ tiˉ nyi chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ yawˇ hui htaꞈ hehnˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la piˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ lawn a ciˉ na nyi gaˇ ve nawˬ hui aꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 66 k'oˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ a ciˉ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve a shu awˬ lawn bvuhꞈ ve le. Haˉ, Yeˍsuˆ awˬ lawn le. Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ k'o lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ oˬ ve k'o Yeˍsuˆ awˬ lawn deh deh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ ma htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hawˉ hawˉ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, bvuhꞈ maˇ jaˇ ve, liꞈ k'awˇ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve, a shu lehˬ, shiˍ leh, yawˇ awˬ meh lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ leh, Daˍviˆ awˬ lawn a ciˉ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ lehˬ, Daˍviˆ ehˉ hpehꞈ leh, yawˇ uiˍ la leh, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ choˬ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Daˍviˆ awˬ lawn a ciˉ hehnˇ tuˬ ve yoˬ leh yaꞈ nyi Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ le le Daˍviˆ awˬ lawn teˇ k'awꞈ hehnˇ maˇ g'a taˍ awˬ lawn k'o, maˇ jaˇ leh awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, uiˍ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ maˍ piˇ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ nyi cawˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Iˉciˍtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ tehꞈ na shu ceˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ hpehˇ pui ve yoˬ. Hpehˇ pui leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai tcuh leh, yawˇ awˬ ta Moˉseˍ htaꞈ te tcuh leh chi hk'e chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, yawˇ hui awˬ hk'e leh shu aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'o jawˇmawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ jawˇmawˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw Saˍmo-eˍlaˆ, prophet Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ yawˇ kuˬ leh na nyi ve, ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ pehˍ-aꞈ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve naˇ lehˬ, hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ lehˬ, maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, A, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, ngaˬ dawˇ nyi k'o, yawˇ hui lehˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui hk'e taw taw heuˆ gaˇ-oˬ ve leh, yaꞈ piˇ-oˆ, te tcuh lawꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ k'o hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'o lehˬ, nawˬ hui lehˬ tuꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui lehˬ g'a yuˇ hkanˍ tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui htaꞈ Sawˉluꞈ meh ve teˇ g'aˇ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ Sawˉluꞈ meh leh yawˇ htaꞈ leuˆ piˇ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o daꞈ ve lehˬ, nyi ma daꞈ ve te puiˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, yawˇ lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ maꞈ maˇ bawˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ law-aꞈ. Ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ te peuˬ htaˇ ehꞈ, nawˬ ca bawˆ-e mehˍ k'oˆ ve laˇ lehˬ, ehˍ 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 k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi law kaꞈ maˇ laˬ, nyiˇ nyi law kaꞈ maˇ laˬ, shehˆ nyi law kaꞈ maˇ laˬ. Chi awˬ hk'e leh law maˇ taˍ-oˬ, law maˇ taˍ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te-a veuˬ k'oˆ leh, tuˉ taˇ tuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh ca bawˆ-e ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ tuˉ taˇ tuˬ te-oˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hehnˇ ve hk'e te k'ai leh, yawˇ htaꞈ tawˆ chehˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, Sawˉluꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a nyi k'o, oˇ htaˇ kaꞈ awˬ ha hpu chehˇ a ve leh, awˬ ha hpu cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu tawˆ-e leh, teˇ hkui hkui k'o yaꞈ la, teˇ hkui hkui k'o tawˆ-e, teˇ hkui hkui k'o yaꞈ la hk'e hpehꞈ leh, Sawˉluꞈ awˬ pon ha kuiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ-aw mehˍ. Chi htaꞈ pa taw jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ca tuˬ awˬ pon, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai mehˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ, jawˇmawˇ awˬ peˍ teˇ g'aˇ neˉ maˇ suh shiˍ ve a, hk'aˬ hk'e te awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ leh k'oˆ leh yawˇ kawˆ jaˇ-oˬ ve, aˬ meuꞈ Sawˉluꞈ shiˍ k'oˆ leh ngaˬ tiˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ kawˆ jaˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'e leh, Awˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw k'ai leh ngaˬ tuˉ taˇ tuˬ te ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e ceh k'oˆ aˉ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e ceh k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, yawˇ lehˬ laˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, G'uiˬsha jawˇmawˇ teˇ g'aˇ leuˆ tcuh gaˇ ve, chi pa taw nawˬ yaˇ paˍ cawˬ laˇ k'oˆ piˇ ve leh, Oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ meh maˇ jaˇ maˇ jaˇ k'oˆ piˇ leh, suhˍ g'aˇ tehꞈ na huˉ tcuh ve yoˬ, yawˇ meh oˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hehˆ ceh k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ paˍ aˉ cawˬ leh a k'oˆ ve naˉ, Cawˬ, awˇ heh puiˉ hk'aw yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, awˬ leh teˇ g'aˇ yaˇ paˍ oˇ ve hawˉ tcuh chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, Oˇ ve aꞈ ca kuˬ-e k'oˆ ve ceh k'oˆ ve, yawˇ maˇ gaˬ la ceh ceh k'o ngaˬ chi hk'e huˉ taˍ ve yoˬ, ngaˬ maˇ mui k'oˆ ceh. Daˍviˆ ehˉ k'o hk'a leh vuiˇ jaˇ-oˬ ve, aˬ laˬ hk'e teˇ shaˉ g'uˇ g'uˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ miˬ chaˇ maˇ mui. Daˍviˆ ehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ taˍ mawˬ aꞈ k'aꞈ ve, yawˇ k'oˆ ve, Chi teˇ g'aˇ lehˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ k'oˆ ve chi teˇ ma htaꞈ yawˬ lawˬ k'oˆ leh, yawˇ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ hk'aˬ nyiˇ hkawꞈ gaˬ ve sheˍ laˇ. Aˬ laˬ hk'e 12 hkawꞈ leh 15 hkawꞈ kaꞈ lehˉ awˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh ve yoˬ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh yawˇ tawˆ e ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ k'o awˬ hk'e leh teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh shu hkeh a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ lehˬ tiˍ ehˉ leh, tiˍ gaˇ gaˇ leh, yawˬ hawˉ leh, teˇ ha pa pa yawˇ tiˇ heh puiˉ hk'aw ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tiˍ gaˇ leh lehˬ kawˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, hk'e tiˉ te leh daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh aˬ laˬ hk'e Daˍviˆ paw ve teˇ yanˇ htaˇ g'a k'o leh, 1000 hkawꞈ BC hpehꞈ ve yoˬ. 1000 hkawꞈ BC chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi htaꞈ shawˍ k'o awˬ hk'e leh, aˬ laˬ hk'e 3000 hkawꞈ gaˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ BC k'oˆ k'o awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ g'a awˬ hk'e leh 0 gaˬ ve naˉ leh, chi pa taw g'aw yehˬ la chehˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yehˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ 1000 hkawꞈ htaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ chi. Hk'e te leh Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ leuˆ g'a ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ ha hpu maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e leh yawˇ lehˬ, aˬ laˬ hk'e chaw g'uˇ hk'e leh leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ g'uˇ a laˇ k'o awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ chaw teˇ g'aˇ loˍ ve, yawˇ htaꞈ tiˍ htehˆ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ loˍ ve k'oˆ leh, yawˇ hui, Daˍviˆ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ tiˍ htehˆ puiˉ jaˇ. Oˇ ve hpaˇ ca kuˬ e k'oˆ ve ceˇ leh yawˇ htaꞈ kuˬ leh, Sawˉlaꞈ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈ g'uˇ a laˇ k'o hk'e leh yawˇ tiˍ htehˆ piˇ ve, tiˍ htehˆ piˇ leh nyi ma nuˇ la ve, teˇ nyi cawˬ htaˇ, Sawˉlaꞈ chi maꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ chehˇ leh, maꞈ bawˆ keunˍ leh, Daˍviˆ hui chehˇ kuiˬ k'o a ciˉ maˇ vuiˇ ve heˉ. Awˬ pa k'oˆ ve awˬ hk'e leh, Ngaˬ yaˇ-oˬ, haˉ k'awꞈ laˇ. Yawˬ hawˇ ve awˬ hk'e leh awˬ cehˬ teˇ g'aˇ hawˇ tcuh lawˬ. Nawˬ k'ai leh nawˬ viˉ paˍ geh k'ai sheˍ, ca na nyi sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naˍ, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ ve maw jaˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Daˍviˆ ehˉ k'o awˬ hk'e leh 15 hk'awꞈ hk'e teˇ cawˬ heˉ. Yawˇ k'ai leh, awˬ pa feu laˇ ve hk'e hkawnˍ mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh awˬ viˉ paˍ geh guiˇ ve ceˇ. Maꞈ te kuiˬ lo k'ai ve, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ vaˇ vaˇ kuˬ chehˇ ceˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o awˬ hk'e leh hk'aw teˇ paˇ chehˇ ve, Philistine k'o awˬ hk'e leh teˇ paˇ chehˇ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bawˆ daꞈ. 40 nyi tehꞈ naˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ve, chaw lonˉ teˇ g'aˇ mvuh ve hpawˇ shawˍ k'o awˬ hk'e leh 9 foot cawˬ ve, 9 foot k'o ngaˬ laˬ hk'e 2 htaˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ mvuh mvuh hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kuˬ chehˇ awˬ ceˇ. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui htaꞈ bawˆ daꞈ la tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ca vaˇ daꞈ la. Ngaˬ g'aˇ k'o nawˬ hui awˬ cehˬ te ve yoˬ k'oˆ leh g'aˇ htehꞈ kuˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve, 40 nyi tehꞈ na kuˬ ve ceˇ k'oˆ ve chi hpaˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai. Maˇ k'ai ve pa taw Daˍviˆ k'o awˬ hk'e leh, Yaˇ paˍ ehˉ 15 hk'awꞈ teˇ cawˬ ve, yawˇ nyi ma hk'aw beuꞈ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ a shu chi hk'e taw taˍ nehˬ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'ai leh bawˆ cawˇ nehˬ k'oˆ ve chi k'oˆ maˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ awˬ geh shiˍ k'ai ve chi k'oˆ ve, Chehˇ chi hpaˇ oˇ ve hpaˇ bawˆ e ceˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A loˍ hk'e k'o hk'e leh nawˬ bawˆ k'oˆ leh bawˆ e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ ve htaꞈ tuˬ ngaˬ ve aˉ htaw teˇ hpaˍ yuˬ leh ca vaˇ daꞈ e lawˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chiˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ ve mawˇ deh deh leh lehˬ, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ k'ai leh, naˇ naˇ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ piˇ awˬ ceˇ, ngaˬ k'o chi hk'e k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi k'oˆ maˬ. Hk'e te leh yawˇ k'ai leh lawˬ kaˇ hk'aw yaꞈ e leh, lawˬ kaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ pui shiˍ ehˉ ngaˇ shiˍ yuˬ leh dawˆ keu a ve. Hk'e te leh oˇ paˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ law chehˇ awˬ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ beuꞈ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ htaꞈ feu laˇ maˇ k'oˆ vaˬ, aˉ htaw e maˇ cawˬ, hawˉ ma e maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e caˬ caˬ taˍ nehˬ laˇ ve le k'oˆ leh, yawˇ beuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'uiˬ yoˬ ve ceˇ k'oˆ ve, paw htawˇ hk'e ceh ve awˬ hk'e leh, chi hk'e ceh yoˬ, ngaˬ vaˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, Daˍviˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha peꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi lehˬ nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, nawˬ k'awꞈ ngaˬ tawˆ baˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh, yawˇ ve hawˉ ma awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ keu a leh, caw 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 leh hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ htaˇ ehˍ baˬ keu ve ceˇ. Baˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ kaˍ hpeuˇ hk'a cawˇ ehˍ heuˆ e ceˇ k'oˆ ve, haˉ pui shiˍ chi kaꞈ heh jaˇ ve pa taw cawˇ awˬ hk'aw paˇ loꞈ e leh, Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ kaꞈ paˍ suh-oˬ. Paˍ suh leh Daˍviˆ k'ai leh, yawˇ ve k'awˍ tawˆ pehˍ leh, suh-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, Hpiˇliˇstinˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o kawˆ jaˇ-oˬ ve pa taw hpaw e chehˇ-oˬ ve. Hpaw e ve leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ leh, hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ peuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha aˉ naˍ piˇ ve, hk'e te leh yawˇ g'aˇ ve. Daˍviˆ awˬ meh chi awˬ hk'e leh oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi bvuhˬ la ve ceˇ. Teˇ g'aˇ leh leh k'oˆ chehˇ-oˬ, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ naˉ, Sawˉlaꞈmonˍ k'o awˬ hk'e leh, nawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ geh chehˇ la k'oˆ ve naˉ, chehˇ la leh yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ lehˬ maꞈ bawˆ kuiˬ cawˬ k'o awˬ hk'e leh Daˍviˆ htaꞈ k'ai tcuh ve, maꞈ poˍ lonˉ te piˇ a leh, hk'e te leh Daˍviˆ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ bawˆ e kaꞈ hk'aˬ htaˆ bawˆ pehˍ ve ceˇ, shu aꞈ te bawˆ pehˍ leh yawˇ hui g'aˇ leh k'awꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Daˍviˆ awˬ meh lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi bvuhˬ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ leh shaˍ Daˍviˆ awˬ meh bvuhˬ la k'o, shaˍ leh shaˍ Sawˉlaꞈ g'uˇ la ve. Chi htaꞈ pa taw, Daˍviˆ lehˬ 15 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh, Sawˉlaꞈmonˍ geh chehˇ chehˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ g'uˇ a laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ g'a hpaw e ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ Yoˇnaˍtanˍ meh ve teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh, Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te-oˬ mehˍ k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh hpaw e tcuh ve. Hpaw e leh, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh aˬ laˬ hkeh 15 hk'awꞈ tehꞈ na hpaw vaꞈ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ k'o k'awꞈ la ve, jawˇmawˇ geh chehˇ la ve, jawˇmawˇ beuꞈ a laˇ k'o yawˇ hpaw vaꞈ e ve, oˇ hk'e te te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'e leh shaˍ g'uˇ la shaˍ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ leh dawˆ pehˍ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ nyi cawˬ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ a leh, haˉ peuˬ lonˉ teˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ cawˬ leh oˇ kaꞈ ca zuhꞈ e ve ceˇ, Sawˉlaꞈmonˍ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve maꞈ yaˇ leh awˬ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw paˇ zuhꞈ chehˇ a ve law, hpaw vaꞈ chehˇ a ve law. Hk'e te leh yawˇ hui zuhꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ tawˆ la leh, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, chi yoˬ mehˍ, nawˬ aꞈ G'uiˬsha peꞈ laˇ-oˬ ve, haˆ tiˉ pehˍ lawˬ, choˬ kaꞈ tiˉ pehˍ piˇ a lawˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ ve laꞈ sheh G'uiˬsha naꞈ piˇ a ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ yehˇ k'oˆ piˇ a leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve veuꞈ hk'aˇ shawˆ baˬ leh yuˬ k'ai ve, shawˉ pawˍ gaˬ leh awˬ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ kaˇ chaw paˇ awˬ paˇ chehˇ a ve leh, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, Daˍviˆ nawˬ laˇ, choˬ kaꞈ laˬ-oˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ k'o aˬ mehˉ htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ a ve, nawˬ aˉ poꞈ aꞈ ca nyi a nyi k'oˆ ve naˉ, oˇ shawˆ baˬ awˬ lawn, teˇ hkawˇ baˆ shawˆ baˬ awˬ lawn. Chi yoˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ tiˉ pehˍ mehˍ k'oˆ piˇ ve, chi hk'e nyi ma daꞈ ve nyiˇ pawˆ tehꞈ na, Daˍviˆ lehˬ hk'e te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍviˆ chi hk'e taw taw te piˇ kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ k'o yawˇ htaꞈ tiˉ ca ve. Teˇ nyi gaˬ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ leh, Sawˉluꞈ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇnaˍtanˍ maˍ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ma nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shu bawˆ pehˍ ve yoˬ. Bawˆ pehˍ ve pa taw, oˇ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Daˍviˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ lehˬ a shaꞈ 30 hkawꞈ gaˬ-oˬ mehˍ chi teˇ hkui lehˬ. 30 hkawꞈ gaˬ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ tawˍ daꞈ ve tsuhˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Jebusite meh ve chaw teˇ mawˬ cawˬ ve, oˇ teˇ mawˬ hk'aw lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jebusite k'oˆ ve teˇ mawˬ htaꞈ kaꞈ Daˍviˆ k'ai leh bawˆ pehˍ leh, oˇ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hpehꞈ e ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh aˬ laˬ hk'e 3000 hkawꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ Daˍviˆ bawˆ g'a ve, Daˍviˆ bawˆ ve chaw awˬ hk'e leh Philistine teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ. Moabite meh ve teˇ mawˬ kaꞈ yawˇ bawˆ ve yoˬ. Edomite k'oˆ ve teˇ mawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Amalekite k'oˆ ve teˇ mawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ammonites k'oˆ ve kaꞈ teˇ mawˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ pehˍ peuˬ ve, hk'e te leh, maˇ bawˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e leh yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ ca te la ve, awˬ chawˇ ca te la leh, yawˇ ve yaˇ miˇ aꞈ heuˆ tcuh ve laˇ, oˇ hk'e te te leh, yawˇ hui htaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ la leh yawˇ hui hawˇ chehˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Daˍviˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ uiˍ la leh, daꞈ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍviˆ maꞈ bawˆ chehˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ mawˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. 50 hkawꞈ hpaˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'e leh awˬ baˬ pawˆ k'ai leh maꞈ maˇ bawˆ yoˬ. A ciˉ yaˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ tcuh bawˆ tcuh bawˆ tcuh leh oˇ hk'e te chehˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ venˇ hk'aw chehˇ leh, jawˇmawˇ k'aˇ te ve, suhˉ jehˬ piˇ ve shu aꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e เล็กๆ น้อยๆ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ teˇ nyi cawˬ htaˇ, yawˇ ve aˉ kaꞈ pawˇ k'ai leh ca nyi ve ceˇ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ chehˇ ve, iˉ kaꞈ hehnˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ awˬ cehˬ htaꞈ ca na nyi tcuh ve, yawˇ htaꞈ ca shiˍ laˇ. Ngaˬ nyi gaˇ ve a shu meh leh naˍ, a shu leh naˍ k'oˆ leh, chi hpaˇ chi ma awˬ hk'e leh, nawˬ ve maꞈ poˍ ve awˬ miˇ ma yoˬ-ehˍ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, dawˇ a nyi k'o, Daˍviˆ leh chi ma mawˬ daꞈ ve awˬ maw jaˇ-oˬ ve, maw la-oˬ ve, teˇ ha pa nyiˇ ha pa gaˬ la-oˬ ve. Hk'e te leh, mawˬ daꞈ ve ceh maˇ heˆ sheˍ, yawˇ ma yaˇ k'awꞈ hu e ve. Yaˇ hu e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ haˆ kuˬ hk'awꞈ la, maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ kuˬ hk'awꞈ la. Kuˬ hk'awꞈ la leh aˉ hk'aw k'awꞈ e k'oˆ piˇ-a k'oˆ ve naˉ. Oˇ hk'e te k'o awˬ hk'e leh, yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la leh ehˉ hu ve law tehꞈ k'oˆ piˇ te leh, yawˇ te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ faˉ te leh, oˇ hk'e te piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ neˉ-aˬ, haˍ g'awˇ kuiˬ chehˇ-a ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ k'oˆ leh, aˉ kaꞈ paˇ-oˬ teˇ zuhꞈ ve ceˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ. Chi ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve maꞈ poˍ chi awˬ hk'e leh, aˉ kaꞈ paˇ-oˬ teˇ zuhꞈ ve mehˍ, awˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'o awˬ hk'e leh, yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve, yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ te cawˇ hehnˇ k'oˆ leh, maꞈ poˍ htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ ve ceˇ. Aˬ laˬ hk'e yawˇ htaꞈ tiˉ feu piˇ naˍ neˉ maˇ shiˍ-oˬ. Chi hpaˇ htaꞈ nawˬ maꞈ bawˆ naˇ jaˇ kuiˬ law k'ai leh, g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la, yawˇ htaꞈ tiˉ tehˬ aˉ piˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo dawˆ pehˍ-a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ miˇ ma htaꞈ yawˇ yuˬ leh chehˇ-a ve, chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Naˍtanˍ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Naˍtanˍ chi awˬ hk'e leh laˬ ve mehˍ. Yawˇ geh laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo naꞈ uˉ te ca te la ve. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh awˬ lawn maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hto laˇ k'oˆ ve naˉ, Daˍviˆ k'o hk'a dehꞈ na ve, Ngaˬ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ ehˉ maˇ jaˇ awˬ ha ha cawˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh yawˬ ehˉ teˇ maˬ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh, yawˇ ve dawˆ leh awˬ chawˇ aꞈ maˇ caˍ piˇ piˇ-a te leh, chaw teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yawˬ ehˉ aꞈ ca hk'awˇ leh, dawˆ pehˍ leh awˬ chawˇ aꞈ caˍ ve k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Daˍviˆ beuꞈ-a laˇ ceˇ k'oˆ ve, A shu leh chi ngaˬ geh shiˍ laˇ. Ngaˬ suhˉ jehˬ piˇ-a, chi hpaˇ lehˬ suh kuiˬ suh cawˇ ve yoˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh, Naˍtanˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ leh, Chi lehˬ nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ teˇ hkui tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Daˍviˆ nyi ma shiˍ hk'aw kanˉ heuˆ-e leh, yawˇ jawˬ-e ve, Oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ-a ve law. Ngaˬ lehˬ shu awˬ hpawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh leh, ngaˬ k'awꞈ heuˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ cawˇ-e law mehˍ k'oˆ leh, oˇ teˇ hkui taˍ taˍ leh yawˇ lehˬ, Naˍtanˍ htaꞈ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ leh, yawˇ lawˬ hkawˉ leh yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ teˇ k'o maˇ suh tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hu-a ve yaˇ paˍ k'o g'a suh ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ve, awˬ maˇ caˇ caˇ-ehˍ, aˬ laˬ hk'e teˇ shiˉ hpaˆ yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ yaˇ paˍ paw la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ paˍ chi suh-oˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, yawˇ tu la leh, G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ awˬ tehˬ tehˬ law k'oˆ leh, yawˇ lehˬ awˬ caˇ la ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ ciˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Daˍviˆ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ pa sheh leh le, nawˬ chi hk'e maˇ daꞈ, chi hk'e maˇ daꞈ te k'o lehˬ, jawˇmawˇ awˬ hk'e leh Naˍtanˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw geh tcuh leh k'awꞈ tawˆ pehˍ kaꞈ hk'e ceh ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ oˇ hk'e maˇ te. Yawˇ lehˬ teˇ co haˉ shiˍ ve, yawˇ naˆ naˆ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ tiˉ shiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te kaꞈ, shu hto tawˆ la ve leh, yawˇ lehˬ ngaˬ yaꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ g'a ve yoˬ. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ lawˬ hkawˇ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh laiˉ kawˆ bvuhꞈ leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Daˍviˆ geh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ te yaꞈ ve maˇ heˆ. Te yaꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ, teˇ cawˬ haˉ laˬ haˉ laˬ haˉ shiˍ k'o lehˬ, shu hto laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, g'aˇ htehꞈ nyi ma pa leh te k'ai cawˇ ve, cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ hk'e leh suhˍ chi hkawꞈ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la leh, yawˇ awˬ meh lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ meh piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ teˇ caˆ Daˍviˆ suh peuˬ htaˇ, jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ leh kanˉ te k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ maˇ suh shiˍ htaˇ, yawˇ te gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon ngaˬ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te gaˇ ve k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ taˇ te. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw awˬ suhˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ maˇ teh tcuh k'oˆ ve naˉ, hk'e te leh Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ teh tcuh ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ lawn chi suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le shiˍ ve yoˬ. Leh daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o awˬ hk'aˇ leh, puiˉ leh nawˬ kaꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te yaꞈ ve nawˬ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chaw htaꞈ te yaꞈ k'o chaw geh k'ai leh, ngaˬ nawˬ aꞈ yaꞈ awˬ mehˍ aꞈ suhˉ teˇ nyi chi hk'e a ciˉ hehnˇ chaweh naꞈ uˉ te daꞈ ve lehˬ, ngaˬ maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ daꞈ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ te daꞈ k'o hk'e leh, Hkriꞈ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Venˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ pa taw laꞈ haˉ laꞈ haˉ chi hk'e te k'ai tuˬ tehꞈ teˇ ceuˬ le le haˍ ve maˇ heˆ, maˇ sha ve maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ neˇ awˬ 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ, heh puiˉ heh hk'aw suh jawˇmawˇ te hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ tiˇ pehˍ leh yawˇ laꞈ haˉ jawˇmawˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Yawˇ lehˬ haˍ ve htaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve chaw htaꞈ yawˇ yawˆ yan jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ laꞈ sheh htaꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ shu htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neh maˇ kaꞈ dawˇ shiˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha ve maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yeunˇ hkanˍ yeunˇ hkanˍ yeunˇ hkanˍ leh, a yehˉ yehˉ te k'ai leh, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ paˇ nawˬ taˇ k'ai. G'uiˬsha sheh laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai cawˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ 100% g'a yonˍ leh, g'a dawˇ law leh, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ tehˬ tehˬ ve lawˬ. 100% lehˬ, ngaˬ dawˇ cawˇ htaˇ ceh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ha lehˬ ve, ngaˬ bon yehˬ laˬ htaˇ ceh daꞈ daꞈ jeh jeh te leh, shu htaꞈ daꞈ ve te maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aw gaˬ k'o lehˬ, chaw beuꞈ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve teˇ g'aˇ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o lehˬ, awˬ bon cawˬ leh a, awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ shiˍ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ a veuˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ htehꞈ maˍ cawˇ ve law. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Yehˬsehˇ lehˬ, yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ g'aˇ htehꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te shiˍ leh oˇ hk'e ceh maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˍ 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 ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yaˇ ehˉ 15 hk'awꞈ, 13 hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ cawˬ htaˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-oˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ laˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ maˍ piˇ, G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ. Ngaˬ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ deˇ deˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ve, aˉ hk'aw suh liꞈ g'aw maˍ piˇ ve, bon yehˬ suh k'ai tcuh ve, youth group yaˇ nehˬ awˬ moˍ geh pawˇ tcuh leh yawˇ htaꞈ g'aˇ htehꞈ g'aˇ htehꞈ k'aˉ te tcuh ve, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yawˇ hui yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ te, bon yehˬ suh k'ai leh g'aˇ htehꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ htehꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve law. Chi ve htaꞈ pa taw chi ceh dawˇ nyi kaꞈ, ngaˬ leh ngaˬ miˇ ma lehˬ Chiang Mai awˬ lawn chehˇ leh, ngaˬ pi htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ pi lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ tehˇ shehˍ ve, shehˍ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ la tuˬ g'aˇ htehꞈ maˍ k'ai lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ k'o lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw caˇ leh Sawˉlaꞈmonˍ paw la ve, Sawˉlaꞈmonˍ paw la leh, caˇ leh teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ paw la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ ve yehˬ ka awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Chi ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ chi sehˆ maˍ laˇ ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Dawˇ nyi leh G'uiˬsha geh ca leh hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma hk'aw dawˆ k'oꞈ e leh daꞈ ve te k'ai lawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'aˇ htehꞈ maˍ k'ai lawˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.